wangwenyi ekero ukurigereria bona emirobiri iga yabirike gukwamekera sekero ingi abarai barau bakorire gusena enkwarigetie ekero gekiga kyo obo MCA kwanyora ningi abarai bakorire uroche kwene kinga engane igatiri gochikogendera gusama gendera gendere gukwama abarai baito ekene enteke muri kujya cyababekamo warore in many occasions by the state house bonds bakaba bagupinga serikali bachi muna wana ligere president yalo chojo si mbaya the state house among the things by discussed to now stalled projects madam among the issues that were discussed as a parliament and as all in the state house stalled projects state appointments and how we see how to be treated in the government batemire kokora ki kogenda warore bono na twatuka tuko usually ile lakini ranga tabanga it is by coincidence or it is by design aba yitu batemire bono kumuralia madilta ntagete ko tebi umano minta manyega njoma dena contractor jena contractor njino mundo kole biashara zo nino mogo kwa mia magendero bono ekimechande karongu kwana nganki ura mangana ikitenda neje jiri ko kolekana what I answer you ekina kikere ekero president ekero mugavana achieta agateba ngai para ya to chandire iga ye interchange ya Migori Sirari ya Kisia serikali njarigetie contract de gasoaria igo yamnyogetie gasiri within 3 months pale ye karo chipaka ya leta kuna gato gweto mwenye chita yoro chimuna babe kali mpaka ndeta kubeka chita chine kwaro chali bali miretera chako ikonya kwa ite kali gasi serikali ya ndeta gweto ningire ndi chikonde chinde chitaguchira bwangu yabona kiginde dagote ibo a person with the capacity oyetwe pale iri abugade chibesa ekera abugade chibesa sabe kire contract yeke wanga guika na kia karoro chaka ndeta komyo ke speed aikeke gwangu keri akanwe efesi eri agwaka no kolengana ni gasi eri akolire igo muntu tabasa goterina ga iga gusi kuya kire nangi ase bali bachorire ngabone serikali ya storage project nganchionsi muno mwana mitako ngangu which coincidence teyo ne capacity ya contract abakole gasi bwango ekore akore ndo kieke akanwe egende binte byao na ane contract ndagete mu manyega contract ni bwa the terms contract ni bwa the terms rabe pare ko ruguta musiga pare ko myaka 3 so monto de contract na bako egwa akole mokonyoro ngokore wiki mwako ya maneno so pare tira era dia kwa kekere a contract is within the timeline ekero timeline ya ere na litro akigetu we don't have legal basis nekero konyora moire chinga ki ugo se timeline eyo kwanyora nga matukari mobona tako kore miremo anyori responsibility ene responsibility ya serikali uria de bataisi gasi eyo abantu ba prae upia e contract ngai winye gasi ye kore kwanyigure so amangana ye contract tari ko involve wa mangana nga serikali ni anje tabantu bense meyo osemba abantu ba kere tujukura osemba akiri digapo te bono mochando oyomo oyoko geranje bune mburango tebya barayiga digapo jaga gwake nangi ya 2027 gotangase preferred candidate ya ino yobo president ekero mugo chaka gotangasa bo especially abajumbe ndagete mu manya bono ndobwate executive powers yo go decide emeradi na cross policy na ane ntobwate chinguru cy'abajumbe urwase bakorwa ose kigavana ekero bakogenda as national executive babe kachi proposal chipare chichandegete serikali yakiri kansi ekero yakiri kirense bagende ekero bakwikaransa ekwerende cabinet bakibeka chipara kiriye mu arwede proposal nyankurugusi babe kachipara kiribune proposal bateba in the next financial year abagusimbalirete mbatagete pariye ekogenda nyangoso ya etaiga yagendega yarwira tabaka so serikali through national executive yere cabinet babe kachipara kiriye budget chipara cyo mu cyumbo bonjari kiabe kuchonsi pia tayo mu cyumbo uyu na leta banjari mbobe bari ekere president yako leader of majority na ne budget chairman which national assembly babe kachipara kiriye budget ekero babe kachipara kiriye budget chipara kiri bono chacha gakorwa bono rigereria ekero konyoru mu cyumbo yo mabate chipara kinge che cross which chilami oyo ndatabu ati ile minetiga omo chumbo yo maybe bintu mbira ko nako choye serikali ama isatari gotia ama isatari go nyara korora na buyene serikali ta ko nyara ko enda ale me ko fesi serikali yaterie para kurunya kiembene baketago ne salegete